Hey chicos, esta noche navegamos hacia el borde del mundo conocido, un lugar tan frío y remoto que hasta el tiempo parece contener la respiración antes de atreverse a cruzar el agua. Imagina el siglo X, el Atlántico Norte rugiendo bajo un cielo gris de pizarra y una flota de largas naves vikingas avanzando entre la niebla y los témpanos. Al frente va Eric el Rojo, proscripto, visionario, vendedor de promesas, quizá un poco loco, guiando su destino hacia una tierra que aún no ha visto, pero que ya llama por un nombre hecho de esperanza y engaño, Groenlandia. La palabra suena cálida, casi amable, una sílaba verde para una tierra blanca. Puedes imaginarlo hablando a sus hombres, su voz mezclándose con el viento y el crujido de la madera, pastos fértiles, veranos suaves, una nueva vida sin reyes ni maldiciones, y por un momento, todos le creen. Así que, antes de que te acomodes, tómate un instante para darle me gusta al video y suscribirte, pero solo si de verdad disfrutas lo que hago aquí. Y ya que estás, deja en los comentarios tu ubicación y la hora local en la que me escuchas. Siempre es fascinante ver desde dónde y a qué hora viajan conmigo los que no duermen. Ahora baja las luces, tal vez enciende un ventilador para ese suave zumbido de fondo, y vamos juntos hacia el norte lejano, hacia un silencio que respira hielo. El mar aquí no tiene compasión. Las olas golpean el casco como si fueran puños de hierro. La espuma salada se congela en tu barba y cada inhalación se convierte en un pequeño acto de desafío contra la naturaleza. Eric permanece en la proa, la melena roja endurecida por el hielo, los ojos fijos en un horizonte que no quiere mostrarse. Detrás, las familias se encogen bajo mantas de lana, los niños callan salvo por algún sollozo ahogado. Han dejado atrás Islandia, que ya era un mundo de carencias, por la promesa de un hombre y el rumor de un color. Puedes sentir la duda filtrándose en la madera, mezclándose con el hálito helado de cada remero. Aún así, remas, porque volver atrás sería admitir que la fe es una locura, y eso es algo que ningún vikingo confesaría en voz alta. Cuando por fin la costa emerge de la niebla, no parece real. Acantilados dentados cubiertos de hielo, fiordos estrechos que se adentran en una tierra tallada para gigantes. No hay praderas, ni ríos amables, solo roca, viento y silencio. Lo sientes en el pecho, la certeza repentina de que el nombre Groenlandia no es una descripción, sino una plegaria. Y sin embargo Eric sonríe. Quizá cree su mentira, quizá solo necesita que los demás la crean. Sea como sea, varan las naves en una orilla salpicada de algas y hielos del tamaño de bueyes. El aire muerde como metal, y aún así, empiezan a descargar herramientas, troncos, ganado, los cimientos de una colonia. Porque eso hace el ser humano cuando mira lo imposible, empieza a construir. Avanzas tierra adentro, las botas crujiendo sobre la turba helada. El viento se mueve como una bestia viva, baja desde los glaciares en oleadas invisibles que te atraviesan hasta los huesos. Los colonos ya planean dónde levantar sus casas, dónde atar al ganado, dónde excavar para encontrar agua. La tierra es dura, reacia, pero han visto peores. Han cultivado en lava, han vivido entre volcanes. Aquí al menos la tierra no arde, solo se niega. Aún así trabajan, las paredes de césped se alzan como fortalezas de barro, los techos de turba se cubren de hierba y tierra, y cavan un pozo de fuego en el suelo, el corazón de cada hogar nórdico. El humo les picará los ojos, negreará las vigas, pero también les dará vida. Sobrevivir no es cuestión de comodidad, sino de negociar con el dolor. Por la noche, el fiordo brilla bajo una aurora pálida, una cortina verde que tiembla en el cielo. Los colonos se reúnen alrededor del fuego, la luz bailando en rostros,
ya endurecidos por el frío. Alguien canta, una melodía lenta sobre hogar y exilio. Puedes saborear la nostalgia en el aire, espesa como el humo. Los niños duermen sobre pieles, sus pequeñas respiraciones formando nubes en la penumbra. Eric permanece aparte, mirando las llamas como si buscaran respuestas. Ha traído a su gente bajo una mentira, pero la mentira es lo único que los mantiene en pie. Groenlandia será verde porque tiene que serlo. La mente humana es capaz de convertir la ilusión en oxígeno cuando no hay nada más que respirar. Los días se vuelven semanas y la colonia empieza a tomar forma. La bautizan Bratalid, la pendiente empinada. Una manera poética de decir, apenas habitable. Las vacas pastorean sobre un poco de hierba mientras el sol de verano dura, y por un instante la ilusión funciona. Los fiordos brillan, el hielo retrocede y los colonos se atreven a pensar que quizás puedan vivir aquí. Siembran cebada, aunque crezca débil. Construyen una pequeña capilla de madera y bendicen la tierra, convencidos de que Dios escucha a través del viento. Pero el frío nunca se va. Incluso en verano, la escarcha acecha en las sombras y la noche se alarga demasiado. Los colonos aprenden a leer el clima, el cambio del viento, el color del hielo, la forma en que cruje la nieve. Pescan, cazan focas, comercian con barcos de Islandia. Y durante unos años parece una victoria. Eric se vuelve leyenda, el hombre que domó un mundo helado. Sus seguidores escriben cartas hablando de campos fértiles y veranos suaves. Propaganda envuelta en escarcha. Puedes perdonarlos. Nadie quiere admitir que apostó su vida a una mentira. Lo que aún no saben, lo que la historia recordará, es que el clima que les permitió llegar ya está cambiando. El calor se retira, el mar se congela antes cada año, el verano se acorta. Mientras levantan sus casas y encienden fuegos, la tierra se prepara para tragárselos con paciencia. El hielo no conquista a gritos ni en batalla espera. Por ahora, la colonia sobrevive en su frágil ilusión. Nacen niños, se arará la tierra, los barcos traen mercancías desde Europa, hierro, sal, vino. Eric envejece, la barba tan blanca como el invierno, aún mirando el horizonte donde una vez vio esperanza. Su casa permanece en pie, llena de humo y memoria. Por la noche, cuando el viento gime entre las colinas, puedes imaginarlo susurrando para sí. Fue verde una vez, volverá a serlo. Y sin embargo lo sientes ya, ese temblor invisible que anuncia la tragedia. El mismo frío que los puso a prueba ahora aprieta su agarre. Cada ráfaga suena más afilada, cada noche más larga. En algún lugar, bajo el suelo, la historia empieza a escribir sus últimas páginas. El nombre fue una trampa desde el principio. Groenlandia. Puedes escucharlo aún rebotar en el hielo como una broma cruel, la clase de optimismo que solo puede inventar la desesperación. Eric el Rojo había aprendido que el mundo no se conquista solo con espadas, sino también con palabras. Así que bautizó esta roca helada, no por lo que era, sino por lo que necesitaba que otros creyeran que sería. Necesitaba colonos, manos que labraran la tierra, familias que llenaran los valles vacíos, voces que hicieran que el eco sonara como esperanza. Y funcionó. La historia viajó con el viento. Se hablaba en Islandia, incluso en Noruega, de un lugar verde y amable más allá del mar, un refugio donde los hombres duros encontrarían fortuna y redención. La gente empacó su hambre, su fe y su miedo, y se lanzó al océano. Ahora estás en esa orilla. Te rodea un paisaje de roca desnuda, líquenes grises, musgo aferrado a grietas imposibles. El viento corta como vidrio. A lo lejos, el mar se trenza con el cielo, ambos del mismo color de plomo. No hay árboles,
solo sombras del pasado que podrían haber sido. Y sin embargo algo dentro de ti entiende la ilusión, porque por un instante, cuando el sol toca el hielo y lo convierte en un resplandor casi verde, parece posible. Tal vez así empezó todo, un destello en el ángulo correcto, una mentira que el corazón quiso creer. Los primeros asentamientos se extienden como cicatrices a lo largo de los fiordos. La llamada Colonia Oriental, dominio de Erik, y más al norte la Colonia Occidental, un puñado de granjas de piedra y turba a 500 kilómetros de distancia. No son ciudades, ni siquiera aldeas, son manchas de humo entre montañas blancas, pero para ellos son el borde mismo de la civilización. El clima, en lo que los cronistas llamarían después el período cálido medieval, es misericordioso en comparación con lo que vendrá. El pasto crece en valles bajos, la madera llega arrastrada por las corrientes desde bosques lejanos, y el mar ofrece pescado y focas para quien tenga valor de salir a cazarlas. ¿Te imaginas la escena? Un día de verano tardío, el fiordo libre de hielo, el aire húmedo y salado. Las vacas pastan sobre colinas cubiertas de hierba rala. Los niños corren tras las cabras, las risas llevadas por el viento. En una casa larga, una mujer remueve un guiso de foca, el humo llenando el techo bajo, el olor a grasa envolviéndolo todo. Desde lejos, la vida parece casi idílica, pero si te acercas, ves la fragilidad. La tierra apenas es profunda, las paredes son gruesas porque el calor se escapa por todas partes. Cada clavo, cada herramienta, cada barril de sal ha cruzado el océano. Todo lo que existe aquí depende de un hilo invisible tendido hacia Europa, y los hilos se rompen con facilidad cuando el viento cambia. Erik, siempre el orador, sigue hablando de un Edén del norte. Los sacerdotes bendicen la tierra, construyen iglesias pequeñas con piedra y fe, y proclaman que incluso aquí, en los confines del mundo, la voluntad de Dios florece. Tal vez se consuelan creyéndolo, tal vez no. Cada invierno llega antes que el anterior, y cada deshielo tarda más en llegar. El ganado muere bajo la nieve, los campos se encogen, algunas familias desaparecen sin despedida, sus casas cubiertas por la escarcha hasta parecer colinas naturales. Pero las cartas siguen saliendo, escritas con manos entumecidas. Groenlandia prospera, dicen. Vengan. Tal vez las mentiras son el último idioma de la esperanza. El engaño no está solo en el nombre, está en la arquitectura, en la rutina, en la manera en que los colonos se niegan a aceptar la evidencia del hielo. Las casas se entierran medio metro bajo tierra. Las paredes se cubren de césped vivo para atrapar el calor. Las vacas se vuelven más pequeñas, más resistentes, aprendiendo a comer algas cuando el pasto escasea. Las velas se encienden, aunque la cera se agriete de frío. En cada gesto hay resistencia, pero también una súplica. Viven como si Dios pudiera ser convencido de cambiar el clima por pura obstinación. Por las noches, las auroras regresan. La primera vez, las interpretan como promesa. Al quinto invierno, como advertencia. Los cielos arden en verde y violeta sobre un mar congelado. Alguien dice que son los espíritus de los muertos, otros que son las velas de los barcos que nunca volvieron. Nadie sabe. Lo único cierto es que la belleza sigue ahí, incluso cuando duele. Por un tiempo, el comercio mantiene vivo el engaño. Los barcos llegan con hierro, sal, vino y noticias del continente. A cambio, los groenlandeses entregan marfil de morsa, colmillos blancos tallados con formas de santos y animales, enviados a catedrales que nunca olerán el hielo. El marfil paga iglesias, paga prestigio, paga silencio. Cada colmillo es una oración tallada para comprar un año más de supervivencia. Pero el mar, como el tiempo, cobra intereses. Erik el Rojo,
Muere convencido de haber fundado un legado eterno. No puede imaginar que el mismo clima que lo trajo a esta orilla está a punto de volverse contra ellos. La corriente cálida se retira, el hielo avanza centímetro a centímetro, el mar cierra sus puertas. Las ballenas emigran al sur, el cielo se vuelve un espejo de hierro. Los colonos, aún sin saberlo, ya están viviendo dentro de una trampa que ellos mismos ayudaron a sellar. Y tú, observando desde el futuro, entiendes lo que ellos no podían ver, que el engaño no fue castigo ni accidente, sino la forma más humana de sobrevivir. Creer en un paraíso inexistente es lo que nos mantiene respirando en medio de la tormenta. Pero toda ilusión, tarde o temprano, se quiebra. El viento sopla otra vez, arrastrando nieve nueva sobre los techos de turba. Los muros se curvan, el fuego chisporrotea, la gente duerme aferrada al calor de los cuerpos. Afuera, el hielo empieza su trabajo más antiguo y más paciente, borrar las huellas, una por una, hasta que solo quede el nombre. Un nombre hermoso, absurdo, que sigue sonando como una promesa: Groenlandia. Te despiertas con el sonido del viento mordiéndolo todo. No es un viento que sople o cante, es un filo constante que araña la madera, que se mete en las costuras, que busca el menor descuido para robarte el aliento. Dentro de la casa larga, la oscuridad apenas se ilumina con el rojo cansado de un fuego que ya no tiene leña suficiente. El aire huele a lana húmeda, a grasa rancia, a humo y a cuerpos que duermen apretados. El techo gotea un poco. La escarcha derretida se filtra entre las vigas ennegrecidas. A tu alrededor, el calor humano es la frontera más delgada entre la vida y el hielo. Afuera, la temperatura ha bajado tanto que el sonido mismo parece quebrarse antes de llegar. La arquitectura de los primeros hogares no se diseña, se negocia. Cada piedra, cada capa de turba, cada abertura responde a un pacto con el frío. Las paredes son tan gruesas como una tumba, pero dentro aún hace frío. El humo no sale porque si lo dejas escapar, el calor se va con él. Las puertas son tan bajas que tienes que agacharte para pasar. No es solo precaución, es reverencia. Cuando cruzas el umbral, sientes que entras en una pequeña cueva domesticada, un refugio que imita el vientre de la tierra. El techo es bajo, el fuego central respira con dificultad como un animal cansado. Cada chispa que escapa es un milagro breve. En el exterior la aldea apenas existe, una hilera de montículos cubiertos de pasto, dispersos a lo largo de un fiordo que se congela por meses. Entre las casas, figuras envueltas en pieles se mueven con lentitud, dejando tras de sí huellas que el viento borra antes del atardecer. Los animales, más silenciosos que las personas, respiran vapor desde establos que comparten con los humanos. Es un arreglo antiguo, casi simbiótico. Su calor calienta la casa, su olor impregna la ropa, su presencia mantiene a raya la soledad. Si prestas atención, puedes distinguir un murmullo de mugidos y respiraciones, un coro tibio en mitad del invierno. Durante el breve verano, el mundo se transforma. El hielo retrocede unos metros, los arroyos se abren paso, el aire huele a agua derretida y musgo. Los colonos salen como si emergieran de una caverna. Reparan techos, secan pieles, plantan cebada en parcelas tan pequeñas que parecen más una plegaria que una granja. El suelo es delgado, pedregoso, apenas suficiente para engañar a las semillas. Pero lo hacen igual, porque cultivar aquí no es solo alimentarse, es demostrar que el mundo todavía puede obedecer al ser humano. A veces el cielo se abre y el sol se refleja sobre el mar hasta doler en los ojos. En esos días, la ilusión renace. Los hombres reparan las naves. Las mujeres tejen lana con el ritmo sereno
de quien finge no contar las estaciones. Los niños juegan cerca del agua, arrojando piedras al hielo que aún flota en la orilla. Ríen sin miedo, porque aún no conocen la paciencia del frío. En la distancia, un sacerdote golpea una campana de madera. El sonido se pierde casi de inmediato, tragado por la vastedad. Por la noche, vuelves al interior. El fuego se alimenta de todo lo que puede, trozos de madera arrastrada por el mar, huesos secos, grasa, incluso excremento seco de animal. Cada chispa tiene el valor de una moneda. Las llamas tiznan las paredes hasta que parecen negras y húmedas. El humo se aferra a tu cabello, a tus manos, a tus sueños. Y sin embargo, en esa oscuridad hay vida. Una mujer remienda una capa con dedos hinchados, un anciano afila un cuchillo pequeño, un niño bosteza con el rostro brillante de hollín. Cada gesto es un acto de fe. Construir en Groenlandia es aprender el idioma de la resistencia. Los muros se expanden y contraen con el hielo, los techos gimen, las vigas se hunden lentamente en el suelo blando. Así que las reparaciones se convierten en liturgia. Cada primavera, los hombres y las mujeres salen con palas y martillos, arrancando la escarcha vieja, reforzando lo que el invierno mordió. Las capas de turba se superponen como anillos de árbol, cada una guarda la historia de un año más que el hielo no pudo reclamar. Si pudieras ver los muros siglos después, descubrirías las huellas de generaciones enteras escritas en césped petrificado. Pero cada decisión tiene precio. La leña escasea, y pronto deben caminar días enteros para encontrar ramas muertas traídas por el mar. Sin madera, no hay barcos nuevos. Sin barcos, no hay comercio. Y sin comercio, el aislamiento se vuelve una forma de condena. Los colonos no lo saben todavía, pero sus casas están sellando lentamente su destino. El calor que conservan dentro es también la prisión que los mantiene quietos. Una noche, mientras el viento ruge afuera, un niño pregunta por qué el mar no se congela del todo. Su madre sonríe, cansada, y responde, porque incluso el hielo necesita un corazón que siga latiendo. Afuera, el fiordo respira en silencio. El fuego chispea. La madre guarda silencio un momento más, y luego añade, y nosotros también. El hielo, paciente y mudo, escucha. Sabe que toda fe tiene un límite, y que llegará el día en que hasta el corazón del mar se detenga. Pero todavía no. Por ahora, las casas respiran. Por ahora, la humanidad sigue encendida en la oscuridad como una brasa diminuta. El verano llega como un visitante que nadie esperaba ver de nuevo. No entra con alegría, sino con timidez, como si el sol se avergonzara de seguir existiendo en un mundo que se ha vuelto de piedra. La nieve se derrite a regañadientes, los arroyos murmuran como niños con sueño, y por unas pocas semanas, los valles de Groenlandia se tiñen de un verde que no parece real. Los colonos salen de sus casas, entrecerrando los ojos ante una luz que les resulta ajena. Algunos se ríen, otros lloran sin saber por qué. El invierno ha durado tanto que el calor se siente como un recuerdo robado. Tú caminas entre ellos, pisando un suelo que por fin se deja tocar. El aire huele a tierra viva, a algas y a humo fresco. Los hombres reparan los techos, las mujeres cuelgan las pieles al sol, los niños se persiguen con risas torpes, tropezando sobre el barro. Por un instante, parece que el mundo los ha perdonado, pero la naturaleza nunca perdona, solo pospone. Ya lo sabes tú, aunque ellos aún no, este respiro será corto, y el invierno volverá más cruel que antes. El trabajo no se detiene. En los días más largos, cuando el sol apenas se oculta, los colonos se apresuran a recoger todo lo que puedan. Siembran cebada en terrazas diminutas, secan pescado, almacenan grasa de foca en barriles sellados. El sonido de los martillos resuena por los fiordos,
reparan los botes con lo poco de madera que encuentran, una madera que no viene de árboles, sino del mar. Cada tronco arrastrado por las corrientes desde Canadá o Siberia es un tesoro, una promesa de otro invierno sobrevivido. Y sin embargo la fe es lo que más se cultiva. En una pequeña colina sobre el fiordo, construyen una iglesia de piedra. No es grande ni elegante, pero el eco dentro es puro. El sacerdote, llegado desde Islandia, viste túnicas remendadas y lleva la voz cansada. Pero cuando levanta las manos y habla en latín, algo se enciende en los rostros que lo escuchan. No entienden las palabras, pero entienden la necesidad. En ese rincón del mundo, la religión no es un dogma, es una conversación con el frío. Se reza no para ser salvado, sino para seguir resistiendo. Por la noche, las casas se iluminan con lámparas de grasa. Las sombras bailan sobre las paredes de turba y la vida parece por unas horas más grande de lo que realmente es. Las voces se mezclan con el crepitar del fuego. Se cuentan historias de los dioses antiguos, de Odín y Thor, de criaturas del hielo que vigilan desde las montañas. El cristianismo ha llegado con cruces y campanas, pero los viejos mitos no mueren tan fácil. Siguen escondidos en las palabras, en los gestos, en las supersticiones. En las noches más claras, las auroras regresan y tiñen el cielo de un verde imposible. El sacerdote las llama signos del Señor. Los ancianos murmuran que son los caminos de los dioses nórdicos, abriéndose paso entre los mundos. Tú las observas y entiendes algo que ambos ignoran: el cielo solo refleja lo que los hombres necesitan creer. En la luz del norte, cada alma proyecta su miedo. Los días pasan, el verano se acorta y la risa vuelve a hacerse rara. La tierra, saturada de humedad, se enfría de nuevo. El sol baja un poco más cada día. La sombra del invierno se arrastra sobre el horizonte. Los animales comienzan a inquietarse, y el fiordo, que hace unas semanas era azul, ahora se tiñe de gris. Las aves migran, dejando el cielo vacío. Los colonos lo observan en silencio, como si supieran que cada vuelo es una despedida. Una noche, durante una fiesta de cosecha, la aldea se reúne en torno a un fuego grande. Cantan, beben, comen lo poco que pueden permitirse gastar. Es una celebración hecha más de necesidad que de alegría. Entre la multitud, un anciano levanta la voz y dice: el verano dura lo que dura la fe. Cuando uno termina, el otro se apaga. Nadie responde. Solo el viento, soplando entre las piedras, parece repetir la frase una y otra vez, hasta grabarla en el hielo. El sacerdote en su iglesia escribe en su diario con mano temblorosa: aquí, el alma depende del clima, y no se equivoca. La fe se marchita cuando el frío persiste, pero también florece donde la vida no debería existir. Es un equilibrio tan frágil como el hielo que cubre los fiordos. Pasan los años, los niños crecen, los ancianos mueren, y la colonia sigue respirando. Pero algo invisible empieza a cambiar. Los veranos se acortan más, los inviernos se vuelven interminables. La tierra, antes húmeda, ahora se endurece como hierro. Las cabras mueren más rápido, las vacas producen menos leche. Nadie lo llama por su nombre, pero lo que se acerca tiene uno, la pequeña edad de hielo. En la última noche del verano, antes de que el frío vuelva a apretar, te detienes frente al mar. Las olas golpean suavemente la costa, las montañas se reflejan en el agua oscura. Sientes el peso del silencio. Sabes que cuando el sol desaparezca mañana, no volverá a salir igual. El verano se despide sin palabras, y los dioses, sean antiguos o nuevos, se quedan dormidos bajo la nieve. El fuego de la aldea se apaga. Solo queda el resplandor de las auroras, flotando sobre un mundo que empieza a olvidar cómo era la calidez.
El invierno se ha vuelto una criatura consciente. Ya no es una estación, es una presencia que lo envuelve todo, que se arrastra por las rendijas y duerme sobre los tejados. Cada día empieza y termina con el mismo sonido, el crujido del hielo al moverse, como un gigante que se despereza. Las casas se encogen bajo la nieve, las chimeneas fuman sin descanso, y el aire dentro de los hogares tiene la densidad del cansancio. Aquí en Groenlandia, sobrevivir se ha convertido en una forma de oración. Y como toda fe, necesita sacrificios. El mar es el único aliado que les queda. Cuando el hielo se abre por unas pocas semanas, los hombres se lanzan a sus botes, buscando algo que el continente todavía desee. Ya no pueden comerciar con madera ni hierro, lo poco que queda se usa para mantener viva la colonia. Pero hay un tesoro escondido en estas aguas frías, uno que vale más que el oro en las iglesias de Europa, el marfil de Morsa. Te subes a una de esas embarcaciones. El aire huele a grasa, a sal y a miedo. El agua negra se abre como una herida bajo el remo. Los cazadores se cubren con pieles tan gruesas que apenas pueden moverse, los rostros enrojecidos por el viento. Navegan hacia el norte, donde el fiordo se une con el mar de hielo. Allí, entre témpanos que se mueven como montañas flotantes, esperan las morsas. Sus cuerpos brillan bajo el sol débil, enormes y lentos, con colmillos que se curvan como lunas de hueso. El primer golpe suena como un trueno, las lanzas vuelan, las cuerdas se tensan, y el agua se tiñe de un rojo oscuro que se congela antes de hundirse. Las morsas gritan, un sonido que parece humano, algo entre el dolor y la sorpresa. Los hombres tiran con todas sus fuerzas, sus manos sangran dentro de los guantes. Cuando al fin arrastran a una hacia la orilla, la miran en silencio. Ninguno celebra. La carne servirá para el invierno, la grasa alimentará las lámparas, pero los colmillos, los colmillos son lo que los mantendrá conectados al resto del mundo. Cada pieza de marfil se limpia, se talla, se embala con un cuidado casi sagrado. En ellos viaja la ilusión de pertenecer a una Europa, a una civilización lejana que probablemente ya los ha olvidado. Los barcos que parten cada verano hacia Islandia o Noruega llevan más que mercancía, llevan identidad. Son las venas que todavía bombean sangre a un cuerpo congelado. A veces los barcos regresan, traen hierro, vino, sal, noticias del continente. Los colonos escuchan con avidez, como si cada palabra fuera un carbón encendido en medio del hielo. Hablan de reyes nuevos, de guerras, de pestes. Les cuentan que en Inglaterra se alzan catedrales tan grandes que podrían contener toda Groenlandia bajo su techo. Ellos asienten, sonríen y vuelven a su realidad hecha de piedra y turba. Una noche, mientras trabajas en el taller junto al fuego, un joven aprendiz pregunta si el marfil realmente vale tanto. El maestro, un hombre con barba blanca y ojos que ya no se abren del todo, responde sin levantar la vista. Vale porque allá afuera alguien cree que vale. Aquí solo vale el calor. Luego sopla sobre el hueso tallado y vuelve al silencio. Los inviernos siguen acumulándose como capas de historia. Cada año, el hielo avanza un poco más, y cada año, el comercio se hace más incierto. Las rutas marítimas se cierran antes de lo previsto. Un barco parte, pero no regresa. Luego otro. En la iglesia, el sacerdote reza por los navegantes, pero su voz suena más débil que el viento. La colonia empieza a sentir la mordida invisible del aislamiento. El marfil, que una vez fue salvación, se convierte en condena. Para cazarlo, deben adentrarse más al norte, hacia mares más traicioneros. Muchos no regresan. Los que lo hacen traen los ojos vacíos, el cuerpo cubierto de escarcha y las manos agarrotadas.
Cuentan historias de icebergs que giran sobre sí mismos, de sombras que se mueven bajo el agua, de noches sin luna en las que el mar parece respirar. Nadie los contradice. En este lugar, incluso las mentiras suenan como verdades. Y mientras tanto, la colonia sigue respirando, cada vez más despacio. Los graneros están medio vacíos. Los campos no dan lo suficiente. Las pieles no secan del todo. Pero mientras un barco más zarpe con marfil, el sueño de Groenlandia verde seguirá vivo. La fe, después de todo, necesita símbolos, y los colmillos son los últimos que les quedan. En una mañana sin sol, los hombres descargan el último envío. El hielo cubre el puerto. El viento arrastra copos tan finos que parecen ceniza. El sacerdote bendice los colmillos antes de que partan. Nadie lo dice, pero todos sienten lo mismo. Una parte de ellos se va con ese barco. Lo miran alejarse hasta que desaparece en la bruma. No saben que jamás volverán a verlo. La nieve empieza a caer otra vez. En los muros de turba, las grietas se llenan de escarcha. El mar, que una vez trajo fortuna, ahora guarda silencio. En su superficie el reflejo del cielo parece una lápida. El primer síntoma no es el frío, el primer síntoma es el silencio. Un silencio nuevo, profundo, tan espeso que ni siquiera el mar parece recordar cómo rugía. Los colonos lo notan sin querer, ya no hay gaviotas sobre el fiordo, ni crujidos lejanos de hielo rompiéndose, ni el canto de las olas contra las rocas. Todo está quieto, inmóvil, como si el mundo hubiera decidido contener la respiración. Entonces, una mañana, alguien se da cuenta de que el puerto no late, el agua está inmóvil, convertida en un espejo gris que se extiende hasta el horizonte. El mar se ha congelado antes de tiempo. Te acercas al borde y ves la superficie rígida, una piel transparente bajo la que aún palpitan burbujas atrapadas. Es hermoso y aterrador. Los hombres golpean el hielo con hachas, pero el sonido no resuena. Apenas rebota y se pierde. Intentan abrir un canal hacia el mar abierto, pero cada noche el viento borra su esfuerzo. Es como cavar en una tumba que insiste en cerrarse sola. Las semanas pasan. El invierno ha llegado 2 meses antes, y nadie sabe cuánto durará. Los barcos de Islandia no llegan. Nadie trae vino, ni sal, ni hierro, ni noticias. En las casas, las lámparas de grasa se consumen rápido. El humo se acumula. Las reservas de comida se miden por puñados. Afuera, el viento sopla como si quisiera borrar la aldea del mapa. El silencio se convierte en sospecha. Algunos empiezan a murmurar que Dios los ha olvidado. Otros dicen que es castigo por haber mezclado santos y dioses antiguos, cruces y runas. El sacerdote, desesperado, escribe cartas que nunca enviará, plegarias congeladas entre dedos entumecidos. En una de ellas, la última que se conserva siglos después, se lee: «El mar ha cerrado su boca y ya no nos escucha». Los hombres intentan pescar a través del hielo, cavan agujeros, lanzan líneas, esperan en silencio durante horas, el rostro cubierto por escarcha. A veces capturan una sombra, un pez pequeño que muere congelado antes de ser sacado. Otras veces, nada. El fiordo se ha vuelto un desierto de vidrio. Las mujeres hierven pieles para hacer caldos débiles. Los niños aprenden el sabor de la grasa fría. Poco a poco, la rutina del miedo se normaliza. El día se confunde con la noche, el cielo se aplana, el fuego ya no calienta igual. En la oscuridad, el tiempo pierde sentido. Nadie sabe si es martes o domingo, si han pasado 3 semanas o 3 meses. Solo el cuerpo recuerda la piel que se agrieta, los dedos que ya no doblan, el sueño que se vuelve pesado y breve. Una tarde, al borde del fiordo, un hombre dice haber visto algo moverse en el horizonte, una figura sobre el hielo. Los demás se acercan, entornan los ojos,
pero no hay nada. Quizá fue el reflejo del sol, quizá un trozo de madera, quizá un recuerdo. La imaginación es un refugio cuando la realidad se congela. Dentro de las casas, el aislamiento se vuelve un enemigo invisible. La gente habla menos, mira menos, sueña menos. El humo ennegrece los techos y el aire se vuelve espeso, casi líquido. Algunos dicen escuchar voces dentro del viento, palabras en un idioma que no reconocen. Otros solo escuchan su propio corazón, lento y torpe, como si también quisiera detenerse. El mar, mientras tanto, observa. Lo que antes era su superficie viva ahora es un desierto inmóvil. Los barcos permanecen atrapados en el hielo como insectos fosilizados, sus mástiles inclinados como cruces. La madera cruje, los clavos se aflojan, los cascos se parten con un suspiro. En la primavera, cuando el hielo debería ceder, no lo hace. El sol apenas logra una capa delgada de deshielo que vuelve a endurecerse cada noche. Y así pasa un año. Luego 2. La colonia sobrevive, pero ya no vive. La fe se marchita lentamente. El sacerdote sigue encendiendo velas cada mañana, aunque la cera se agrieta antes de derretirse. Dios no nos ha abandonado, dice. Solo está probando nuestra paciencia. Pero sus palabras flotan en el aire sin peso, como el humo que busca una salida y no la encuentra. Los niños ya no recuerdan el sonido de los barcos llegando al puerto. Para ellos, el mar siempre fue de piedra. Crecen aprendiendo a caminar sobre él, no a navegarlo. Se deslizan sobre pieles de foca convertidas en trineos, juegan entre grietas que esconden la muerte. Ríen, porque aún no entienden el valor del silencio. Una noche de tormenta, la última campana suena. Su tañido se extiende por el fiordo, débil pero insistente. No anuncia misa ni celebración. Es una advertencia. El mar está rugiendo bajo el hielo, buscando salida. A la mañana siguiente, la costa aparece fracturada. Grandes bloques se han desprendido, y un barco, el último que quedaba entero, yace partido en dos. Nadie llora. En Groenlandia, hasta las tragedias se asumen con resignación. Cuando el sol regresa, semanas después, los colonos descubren que la corriente ha cambiado. El hielo ya no se mueve hacia el sur, se acumula aquí, cerrando el paso. No hay forma de irse, ni de que alguien llegue. Están solos, en un mundo que se ha vuelto pared. El mar que se cierra no es enemigo, es juez. Ha decidido quién puede hablar y quién debe callar. Los vikingos, tan orgullosos de su dominio sobre las olas, quedan atrapados en su propio mito. Tú lo ves desde el futuro y entiendes, no fue la espada, ni la peste, ni la guerra lo que los mató. Fue la paciencia del frío. Y el mar satisfecho vuelve a dormirse. El sonido de las campanas se ha vuelto el último latido de la colonia. Sonan débiles, oxidadas por la escarcha, como si cada repique pidiera perdón al cielo por seguir insistiendo. Te despiertas en una mañana sin luz, cuando el amanecer y el atardecer ya se confunden, y escuchas ese eco flotando sobre el fiordo inmóvil. No llama a misa ni a reunión, llama a la memoria, a la idea de que aún hay algo sagrado bajo el peso del invierno. En el interior de la iglesia de Hvalsey, el aire es más frío que afuera. Las piedras exhalan humedad, el suelo está cubierto de una capa delgada de escarcha que brilla como polvo de vidrio. Las bancas se han agrietado, las velas se rompen antes de encenderse, y sin embargo hay gente. Pocas almas, envueltas en mantas, de rodillas sobre el hielo. El sacerdote, un hombre delgado de rostro ceniciento, eleva un cáliz de estaño cubierto de escarcha. Dentro, el vino está casi sólido, un rubí congelado. No importa, él bebe igual, o finge hacerlo, y el murmullo de la oración se mezcla con el sonido del viento colándose por las grietas. No rezan por salvación,
sino por sentido. En un lugar donde la fe se congela junto con el agua, creer se convierte en una forma de calidez. Las palabras ya no son teología, son respiración. Padre nuestro, dice el sacerdote, y cada exhalación se convierte en vapor, un pequeño milagro efímero flotando en el aire. Afuera, las cruces de madera están cubiertas de hielo, como si la propia naturaleza hubiera decidido canonizar el abandono. Al caer la noche, el viento apaga las lámparas una por una. En las casas, la gente sigue el rito aprendido: encender el fuego, tapar las grietas, contar lo que queda de comida. Las manos tiemblan no solo por el frío, sino por la costumbre de la oración repetida. Mañana será mejor, se dicen, aunque nadie lo crea ya. La esperanza se ha vuelto un gesto, como respirar, no porque confíen en el aire, sino porque el cuerpo no sabe dejar de hacerlo. El sacerdote sale de la iglesia y observa el cielo. La aurora se extiende, un arco de verde líquido que tiembla en silencio. Piensa que tal vez sean los santos, o tal vez los antiguos dioses que nunca se fueron. En un rincón de su mente, una voz le dice que el cielo no promete nada, que solo imita los colores de la fe para mantenerlos dóciles. Suspira y su aliento se convierte en humo. Después baja la mirada y ve las huellas que ha dejado sobre la nieve, huellas que el viento ya está borrando. Así también desapareceremos nosotros, murmura. Tú lo sigues con la mirada mientras regresa a su cabaña. Dentro, un grupo pequeño se reúne alrededor del fuego. Cuentan historias de santos y mártires, pero también de trolls y espíritus del norte. La frontera entre el paganismo y el cristianismo se ha disuelto. Ya no importa de dónde venga la fe, solo que haya algo a lo que aferrarse. Una mujer murmura un canto antiguo en nórdico, una melodía tan vieja que su significado se perdió siglos atrás. El sacerdote no la detiene. La escucha y cierra los ojos, dejando que esa música se mezcle con el crepitar del fuego. En los muros de turba, cuelgan cruces talladas en hueso, pequeñas y gastadas por los dedos. Cada casa tiene las suyas. Son reliquias humildes, pero pesan tanto como cualquier catedral. Aquí, la religión no tiene altares dorados, solo silencio y escarcha. Y sin embargo el silencio parece responder. En medio del viento, hay momentos en los que podrías jurar que algo te observa, algo inmenso y antiguo, no hostil pero tampoco piadoso. Quizá eso es Dios aquí, una presencia que no calienta, pero tampoco abandona. Con el paso de los años, las misas se vuelven menos frecuentes. El sacerdote envejece, su voz se quiebra, su fe se hace más íntima, más dudosa. Hay noches en las que reza solo, sin feligreses, sin fuego, sin esperanza. Habla al hielo como si fuera un interlocutor. ¿Qué quieres de nosotros?, pregunta. El eco responde con un susurro que podría ser su propia voz. Nada. Ya lo tienes todo. Un invierno, el sacerdote desaparece. No deja notas ni huellas. Algunos dicen que se perdió buscando madera, otros que simplemente se fue caminando sobre el hielo hasta que el horizonte lo tragó. Su iglesia queda vacía. Las piedras se van cubriendo poco a poco de nieve. Los muros colapsan, el techo se hunde. Nadie reconstruye nada. En Groenlandia, el abandono es la última forma de fe. Y sin embargo, siglos después, cuando los arqueólogos excaven esos restos, encontrarán bajo el altar una copa de estaño aún reluciente. Dentro, el vino sigue rojo, inmóvil, como si el frío lo hubiera preservado para siempre. Una comunión detenida en el tiempo, una plegaria que no se apagó, solo se congeló. Afuera, el viento sopla como un órgano invisible, profundo y monótono. La colonia sigue de pie, pero el alma de sus habitantes se ha vuelto translúcida, delgada, como el hielo del fiordo. Y tú entiendes entonces
que la fe bajo el hielo no se mide por la esperanza, sino por la resistencia. No se trata de creer que algo vendrá, sino de seguir respirando cuando nada lo hace. Llega un día en que las huellas sobre la nieve ya no son solo tuyas. Las ves al amanecer, junto al fiordo helado, marcas pequeñas, ágiles, perfectamente alineadas. No son de zorro ni de reno, son humanas. Las sigues con el pulso acelerado, cruzando el hielo agrietado, hasta que al otro lado, entre la bruma blanca, ves movimiento. Siluetas envueltas en pieles, los rostros cubiertos, los ojos estrechos, el andar silencioso. No son vikingos, son los inuit, los cazadores del norte. Durante años, los colonos hablaron de ellos como fantasmas. Rumores que llegaban desde los cazadores de focas o desde los pescadores que se aventuraban demasiado lejos. Decían que vivían donde el frío era eterno, que dormían dentro del hielo y hablaban con las ballenas. Ahora los tienes frente a ti. No atacan ni huyen. Simplemente te observan, curiosos, tranquilos, como si el miedo no existiera para ellos. Uno de los tuyos levanta la mano en señal de saludo. Un gesto torpe, lleno de desconfianza. Los inuit no responden, pero tampoco retroceden. Lentamente, uno se adelanta, saca algo de su abrigo y lo deja sobre el suelo. Un trozo de carne seca, un obsequio o una advertencia. Los vikingos se miran entre sí, confundidos. En Groenlandia, incluso la cortesía puede parecer magia. En los días siguientes, las apariciones se repiten. Figuras a lo lejos, moviéndose entre el hielo con una destreza que los europeos no comprenden. Los inuit conocen el frío como un idioma. Lo escuchan, lo leen, lo obedecen. Donde el colono ve una amenaza, ellos ven un camino. Donde tú ves una prisión de hielo, ellos ven un hogar. Son el espejo del norte. Todo lo que los vikingos quisieron ser, pero nunca entendieron cómo. Al principio, hay curiosidad, intercambios pequeños, trozos de marfil por pescado, pieles por herramientas. Los inuit sonríen poco, pero observan mucho. Notan que los colonos tienen hambre, que sus manos tiemblan, que no saben cazar más allá de los fiordos. Les muestran cómo hacer agujeros en el hielo, cómo seguir las sombras de las focas bajo el agua, cómo construir iglús donde la temperatura sube con solo un soplo. Pero la ayuda no se traduce en entendimiento. El orgullo nórdico es un muro más alto que el hielo. En las iglesias, los colonos rezan por almas que no creen en su Dios. En los campamentos inuit, alrededor del fuego de grasa, se ríe de los europeos que mueren intentando plantar hierba sobre piedra. Quieren hacer que la tierra obedezca, dicen. Nosotros la escuchamos. Esa diferencia, invisible pero absoluta, será lo que separe sus destinos. Con el tiempo, los encuentros se vuelven menos amables. El comercio se mezcla con la sospecha. Alguien desaparece, alguien acusa. Se cuentan historias de robos, de emboscadas, de maldiciones. Los vikingos hablan de esquimales con miedo y desprecio. Los inuit hablan de fantasmas blancos que construyen casas donde no debería haber vida. Ambos grupos se miran como reflejos deformados de sí mismos. Uno intenta conquistar el hielo, el otro convivir con él. Ninguno comprende al otro del todo. Pero hay algo más profundo que los une: la soledad. Las noches en Groenlandia son tan largas que incluso el miedo se vuelve compañía. En esas horas infinitas, cuando el viento cubre el mundo, algunos vikingos aseguran ver luces moviéndose entre los glaciares, linternas o antorchas, aunque saben que nadie más podría estar allí. Otros dicen escuchar tambores lejanos, un ritmo grave que vibra en el pecho como un corazón distinto. Quizás no son tambores, sino el sonido del hielo al quebrarse bajo el mar. O quizás, es el norte recordando a sus hijos olvidados. Una noche,
Mientras las auroras pintan el cielo de verde, un pequeño grupo de colonos visita el campamento inuit. Buscan aprender a cazar. Los reciben sin palabras, ofreciéndoles grasa derretida y silencio. Uno de los ancianos inuit señala al cielo y dice algo en su lengua, Sila. Los colonos no entienden, pero el tono es reverente. Más tarde sabrás qué significa el aliento del mundo. Para ellos, el clima no es enemigo ni aliado, es espíritu. Es aquello que respira cuando todo lo demás se detiene. De regreso a su aldea, los colonos llevan consigo esa palabra, Sila. Algunos comienzan a usarla sin saber bien qué significa, como un amuleto. Que Sila sea benigno, dicen cuando el viento sopla. Sila no quiere que salgamos hoy, murmuran cuando las puertas se congelan. Sin darse cuenta, el idioma del hielo se infiltra en su fe. Las oraciones al Dios cristiano se mezclan con palabras inuit. Es el primer signo de que sus almas ya no pertenecen completamente a Europa. Pasan los años, los inuit prosperan, cazan, se mueven, siguen a las focas, a los peces, al viento. Los colonos, en cambio, se quedan, esperan barcos que no volverán, construyen muros más gruesos, rezan más fuerte, pero cada generación se apaga más rápido. En algún punto, los caminos dejan de cruzarse. Los cazadores del norte siguen viajando por la costa y los nombres de los vikingos se borran en la nieve. Siglos después, los arqueólogos encontrarán restos de herramientas inuit junto a huesos europeos. No sabrán si compartieron hogar, si se mataron o si simplemente murieron juntos. El hielo no lo dice, solo conserva, y en su silencio hay algo parecido a la justicia. Porque al final, el norte no distingue entre conquistadores y sobrevivientes, solo entre quienes saben escuchar y quienes no. El invierno nunca se ha ido, simplemente ha cambiado de rostro. Ya no llega con tormentas ni rugidos, sino con quietud, como un animal cansado que se acurruca sobre la tierra para dormir. El fiordo está congelado desde hace 3 años sin interrupción. Los barcos no navegan. Las vacas son recuerdos. Los campos solo existen en las historias de los ancianos. Lo poco que queda de la colonia son sombras humanas envueltas en pieles, moviéndose entre casas hundidas bajo la nieve, respirando el mismo aire que sus antepasados exhalaron antes de morir. Y sin embargo hay música. Una campana suena, débil pero clara. Los pocos supervivientes caminan entre ventiscas suaves, guiados por el eco hacia la vieja iglesia de Ebalsey. Las paredes están desgastadas, el techo parcialmente derrumbado, pero dentro arde un fuego. Es el día de una boda, la última. La novia lleva un vestido blanco amarillento, hecho con lino remendado y piel de foca. El novio sostiene una cruz de madera torcida. Hay vino en el cáliz, o algo parecido, una mezcla de agua tibia y miel que alguien guarda desde hace años. No hay flores, solo ramas secas adornando el altar. Pero todos sonríen, porque incluso el acto de sonreír aquí, en Groenlandia, es una forma de rebeldía. El sacerdote, ya viejo, la voz quebrada, los labios azulados, recita las palabras del ritual. Nadie las escucha del todo. El viento sopla a través de las grietas, mezclando las oraciones con el sonido de la escarcha. Afuera, la aurora se levanta sobre el fiordo congelado, y su luz verde se cuela por las rendijas como si bendijera la escena. La pareja se toma de las manos, sus dedos duros, fríos, casi insensibles. Cuando el sacerdote dice, pueden besar a la novia, lo hacen con la torpeza de quienes olvidaron cómo se siente el calor. Alguien toca una melodía con un cuerno viejo. Los presentes se ríen, bailan un poco, se abrazan, no por amor ni por alegría, sino por instinto. En medio de la hambruna, de la soledad, de la desesperación,
hay un impulso imposible de erradicar, celebrar. Tal vez la esperanza no es creer que las cosas mejorarán, sino decidir seguir brindando aunque no quede vino. La fiesta dura poco, comparten pan duro, un poco de carne seca y lo que queda de grasa derretida. El fuego chisporrotea y las sombras se mueven en las paredes como si fueran invitados invisibles. En un rincón, una anciana canta una canción que nadie recuerda haber aprendido. Su voz tiembla, pero la melodía flota sobre todos, como un hilo que los une por última vez. Afuera, el frío no se entera de nada. La nieve cae sin prisa, cubriendo las huellas que conducen a la iglesia. Dentro, la temperatura desciende a medida que el fuego se apaga. Uno a uno, los colonos se despiden. Algunos se quedan un rato más, mirando las velas consumirse. Nadie dice que será la última vez que se reúnan, pero lo saben. En lugares así, la despedida se reconoce por instinto, igual que el olor de una tormenta antes de que empiece. Días después, la nieve cubre la entrada de la iglesia. Nadie la vuelve a abrir. Los recién casados desaparecen con el resto, tragados por el invierno o por el hambre. Sus nombres se pierden, pero el evento queda registrado en un papel que viajará siglos después hasta Europa, un documento islandés, amarillento que menciona una boda en Avaldsey, año 1420. Es la última evidencia escrita de los vikingos de Groenlandia. Después de eso, el silencio. Los arqueólogos del futuro encontrarán los restos del edificio aún en pie. El único testigo que sobrevivió al hielo. No sabrán sus nombres, ni cuántos fueron, ni cómo murieron. Pero las piedras recordarán el sonido de las risas y del fuego, y quizá también el momento en que una novia tembló de frío y esperanza al mismo tiempo. Y tú, mientras lo imaginas, sientes que algo se te encoge en el pecho, porque entiendes que no murieron de hambre ni de frío, sino de fidelidad. No a una persona, sino a una ilusión. Se negaron a abandonar su fe, su forma de vida, su identidad. Eligieron quedarse incluso cuando el mundo les dijo que se fueran. Esa obstinación, tan humana, es la chispa que los mantuvo vivos y que al mismo tiempo los condenó. En la iglesia vacía, el viento sigue soplando, mueve las telarañas como cortinas y hace sonar, apenas, la cuerda rota de la campana. Si escuchas con atención, todavía puedes oír el eco de la promesa, hasta que la muerte nos separe. El fuego se apagó hace siglos, pero la boda nunca terminó del todo. El tiempo ya no transcurre en Groenlandia. No avanza, no retrocede, simplemente se acumula como la nieve, capa sobre capa, peso sobre peso, hasta que todo queda cubierto por el mismo blanco inmenso. La colonia ha desaparecido. Donde antes había fuego y voces, ahora solo hay viento. Las casas de turba se hundieron poco a poco, tragadas por la tierra congelada. Las vigas se partieron, los muros se cerraron sobre sí mismos, como si quisieran proteger los últimos secretos. Lo que queda de Brattahlid y Ashvaldsey son montículos que podrían ser colinas naturales, ruinas confundidas con el paisaje. La frontera entre lo humano y lo natural ha desaparecido. A veces, cuando el sol de invierno se asoma apenas sobre el horizonte, el hielo refleja tonos rosados, suaves, que parecen respiraciones. Entonces podrías imaginar que el mundo aún vive, que bajo la escarcha alguien sigue moviéndose, soñando, esperando la primavera. Pero no hay nadie, solo el sonido de tu propia respiración, mezclándose con el del viento, formando una cadencia antigua que no pertenece a los vivos ni a los muertos. Caminar por estas ruinas es como recorrer el interior de una memoria. Ves fragmentos, un muro de piedra medio caído, una cruz de hueso clavada en el suelo, un cuenco de barro que aún conserva la huella de una mano. Todo lo demás es silencio.
pero no un silencio vacío. Es un silencio que respira, que observa, que guarda. Cada copo que cae es una sílaba de una lengua que ya nadie entiende. El frío no tiene prisa. Conserva los huesos como si fueran reliquias, envuelve los restos con la delicadeza de un sudario. Los arqueólogos del futuro encontrarán esqueletos perfectamente preservados, rostros aún delineados bajo la escarcha, ropas intactas. Dirán que fue el cambio climático, que fue la pérdida del comercio, que fueron los conflictos con los inuit. Tendrán razón en parte, pero tú sabes que la verdad no cabe en las cifras. La colonia no murió, se fue disolviendo en su propio sueño. Murieron rezando, trabajando, amando, obedeciendo a la fe y al hielo por igual. Se quedaron hasta que no quedaron ellos. Hay algo profundamente humano en su final. En cada piedra enterrada, en cada herramienta abandonada, hay una elección. No fue rendición, sino aceptación. Como si hubieran comprendido que resistir no siempre es pelear. A veces es quedarse quieto, esperar hasta que el mundo deje de preguntar. La aurora boreal sigue apareciendo sobre el fiordo. Su luz se curva como una herida que no cierra, tiñendo la noche de un verde espectral. No ilumina nada, acaricia lo que fue. En su reflejo puedes verlos todavía, hombres de barba escarchada, mujeres con los ojos entornados, niños dormidos sobre pieles de foca. Están quietos, pero no parecen tristes. Parecen parte del paisaje, como si el frío los hubiera adoptado, como si la tierra misma dijera, ahora sois míos. Siglos después, los inuit todavía hablan de los Kaluna-at, los hombres blancos que vivieron donde nadie podía. Dicen que sus espíritus caminan entre las montañas, que cuando el viento sopla del sur, se escuchan voces cantando en un idioma que el hielo ya olvidó. Algunos cazadores aseguran ver luces extrañas en la distancia, antorchas que se encienden en los acantilados y luego desaparecen. Quizás no sean fantasmas, sino el eco del fuego que una vez calentó estas tierras. Quizás en el fondo, toda historia humana se repite así, un destello breve antes de ser tragado por el silencio. Te detienes frente al mar congelado. No hay horizonte, solo una extensión infinita de blanco y gris, tan uniforme que te cuesta saber si miras el cielo o la tierra. Respiras, y el aire duele. Cierras los ojos y escuchas. A lo lejos, algo cruje. Es el hielo moviéndose. No con furia, sino con la paciencia de quien lleva siglos esperando. Y entiendes que no hay fin aquí, solo continuidad. Que todo lo que alguna vez existió, las risas, las oraciones, el fuego, la música, sigue suspendido en esta quietud interminable. Cuando abres los ojos, la aurora se ha desvanecido. El cielo es una tela gris sin bordes. Miras a tu alrededor y te das cuenta de que, en cierto modo, los vikingos lograron lo que buscaban: la eternidad. No en la gloria, no en los libros, sino en la quietud del hielo. No desaparecieron, se transformaron en paisaje, en memoria, en historia que duerme. El viento sopla una última vez, cruza el fiordo, acaricia las ruinas, levanta un polvo fino de nieve que brilla con la luz tenue del sol, y por un instante parece que el mundo exhala, que todo, incluso el hielo, respira. Y entonces el silencio vuelve, profundo, perfecto. El viaje termina aquí, donde todo se detiene. Ya no hay voces, ni viento, ni pasos sobre la nieve. Solo un murmullo lejano que podría ser tu propia respiración reflejada por el hielo. Imagina que cierras los ojos y que todo el peso del frío se vuelve liviano, casi amable. Ya no duele, solo descansa. El mundo por un momento parece un sueño detenido en el tiempo. Las montañas, los fiordos, los esqueletos bajo la escarcha, todos comparten la misma calma.
Piensas en los hombres y mujeres que vinieron aquí buscando un futuro y encuentras consuelo en su destino. No fracasaron, cumplieron el ciclo. Se quedaron hasta que no hubo nada más que quedarse, y eso también es una forma de victoria. Respiras hondo, sientes el aire frío entrando lento, llenando el pecho, saliendo como una nube blanca. Cada exhalación borra un poco del peso del día. El silencio ya no asusta, te arropa. El hielo se convierte en un espejo, devolviéndote una imagen tranquila, la de alguien que entiende que todo termina, pero que nada se pierde del todo. Los nombres cambian, las voces se apagan, pero el mundo sigue respirando. Lo humano permanece en lo invisible. Deja que el sonido del viento se disuelva en tus pensamientos. Deja que la aurora se apague en tus párpados cerrados. Imagina el último suspiro de una vela en la oscuridad, un destello breve y cálido antes del descanso final. Así se apagan también las historias, no con ruido, sino con paz. Y en el fondo todavía se escucha algo, un eco suave como una promesa que nunca se rompe. El hielo respira, y tú respiras con él.